la brutta e fai dormi lo sai che mi è successo lo sai ho incontrato uno per strada stava a piagna disperato mi so fermato gli ho detto ma che c'hai ma io sono anni che sto a cercare una brutta io sono fissa come brutta mi piacciono proprio quelle brutte io ho detto fermate io conosco una brutta ma brutta che non si può vedere proprio io ho detto vieni con me e me lo sopportato che faccio te lo presento sì sono un po timido tieni dormi con me ma come dormi con me ma questo si offende è venuto fino a qua non la vai a girare c'è vabbè ora di che se stringiamo non la vai a girare c'è vabbè ora di più